Contento cu bo ta un bia mas hunto cu nos. Daris de Cuba a nace na Aruba. For di momento cu e ta bishita scol basico, su maestra ta ripara cu e no ta tende bon. Apesar di tur esaki, Daris ta studia y e ta bay hasta vwo. Na aña 2000 e ta bin Hulanda. Na Hulanda, su oido ta sigui bay mas atras y tambe su salud ta cuminsa deteriora. Den e conversacion aki, casi bo no ta ripara cu Daris no ta scucha nada. Nos tabatin si un tolk bayside einan pa por si acaso. Danki Dios, ami por bisa ku mi ta artikulá bon i tambe Daris ta un bon lesadó di lep. E historia aki ta un bon ehèmpel pa kualke hende ku tin un limitashon òf un malesa pa nan no laga esaki ta un estorbo den nan bida. Kòrda pa bo like en share i kòrda subscribe na e YouTube channel. Mi a kuminsá basisschool, eerste klas. De kere promé siman kaba e juffrouw a ripará Ku mi no tabata ègt vòlg lokual e bisa. Dus e ora ei mi mama hiba mi feiko, esei ta e stichting ku ta zòrg pa oido kaminda ku ta hasi hoortest i tur asina. I ei barana a bin konstater un milde hoorverlies. I e advies semper tabata ta zòrg pa bo sinta dilanti den klas, zòrg pa bo lèt op. I naturalmente tur jefrou ku meneer ku mi ta tin tabata na altura pa nan zòrg pa nan papia duidelijk pa mi por skucha. Kon bo mes tabata sinti bo ku bo no tabata tende bon? Ora bo ta mucha, e ah, no tin ègt last, mi no tabata ègt sordo sor i blijkbaar mi a nase kuné. Dus, waarschijnlijk nunca mi a ervaar 100% gehoor. Ke mi no tabata ègt tin un gemis, ma pero mas bieu mi bira, dus bo ta pasa basisschool, ora bo ta yega middelbare school, e ora si e ta kuminsá val op. Ata tin sierto klas vooral na havo kaminda lèsnan ta bai mas lihé. Ku tin dosente no ta ègt papia duru i sinta dilanti no ta ta ègt un opsi mas pasobra tin hopi mucha ku gusta hasi nan bèst nos nada sinta dilanti mesora. Anto e tok bo ta kuminsá ripará bo ta meskos. Mi ta kòrda pa mi bai bailas pa un vak so. Anto no pasobra mi no ta por pero djis pasobra mi no por a vòlg E docente bon anto pa mi por a scucha kico e les ta ma bai un bailes. Ora bo a bin Hulanda bo oido a bai completamente. Si, el cuminsa bai steadily mas atras. Ami ke na hbo ta ta basta pisa. Mi ta kòrda mi prome dia na hbo mi a bisa mi persoonlijk coach dekan ku mi ta slecht horen. Pero nan no tabata ègt helpvol. Dus eigenlijk na mi mes mester a groei. Mi ke mi mahal. Ma bai for mi hakarera di hbo sin un hende ku a yuda mi. I awor mi sa di tur e mogelijkhedennan ku tin pa un studiante sor, pero no a wijs mi era tempu mi ta na hbo. Ora ku bo a bini Hulanda, bo a bira malu. Bo a bira hopi malu. Sí, mi kere ya, huntu ku e oido semper mi ta tin blauwe plekken, pero dat was het. Anto un dia mi ta mi ta biba ku mi ruman kaba na Den Haag. Anto mi a kere ma komo haña un zware buikgriep, pero mi tabata hopi mal, dus mi ruman mester a ègt yuda mi bij eerste hulp. Anto ei nan disi ku mi niernan ta manera bezig ta give up. Anto ei mi lo tabata na mi mesun hospital, pasobra ya kaba mi tabata ingeschreven na hospital pa mi bloedplaatje, dus eu nan no ni laga mi bai mi so e otro hospital, dus ku ambulans nos a bai e next hospital. Anto ei nan hasi ègt un diep onderzoek, anto resulta ku mi tin manera 20%, 30% nierfunctie. Anto nan a prepará mi ku binnen twee jaar lo mi mester bai dialiseer, anto eventueel haña un niertransplant. Pero e twee jaar ei a resultá ta niet eens zes maanden ku pasobra ondertussen nan tabata hou mi goed onder controle, pero den seis luna mi a bai pasa ku un controle i nan a manda un bericht ku tin ku bin bèk awor, bo mester bai dialiseer awor. Kuantu aña bo tabatin? Mi kuminsá dialisá na 2006, mi ta tin 25 aña. Kon bo tabata sinti bo e momento ei? Bo sa, ma kon go with the flow. Mi ta kere e feit ku mi tabata tin e laatste di bloedplaatjes, e p'e chikito kaba mi mester ta voorzichtig pa mi no kai, pa mi no tal. Anto ta bai asina lihé, mi no a ègt, ma go with the flow, ma go with the flow. Anto e tabata even adjust, pero mi ta tin hopi bon dòkter, tin di nan ainda ta mi dòkter. Anto esei ta duna bo konfiansa ku bo por handle. E tabata zwaar, si e tabata zwaar, mi tin men ora bo bira mira pashènt bo no tin mas energia mas, bo dieet ta kambia ful i bo ta biba vòrtes of schema di bo dialise. Pero ami no ta un hende ku ta sinta give up, dus ya, i mi just go with the flow. Bo a haña un hersenbloeding tambe, no? Sí, paso e sorto di dialise ku mi a kis pabia di mi bloedplaatjes ta buikspoeling en bes di bloedhemalise. Anto e buikspoeling ta hopi gevoelig pa infectie. Anto den e training fase na kuminsamentu kaba mas infectie pisá. Anto nan a dami un antibiotica, anto e antibiotica a reagera hopi malo ku mi pildernan di preshon. El a skakel uit mi prima mi pildernan di preshon. Dus mi preshon a mane un anochi na kas. Anto mi pela ku un spike anto mi haña un hersenbloeding. Anto Op eigen kracht, toevallig, mi mama tabata Hulanda, op eigen kracht nos a logra bai ku taxi si eerste hulp, bisei ku mi kabes ta ègt manera hopi i mi ta kere pèrdè tino den eerste hulp, anto tres dia despues mi a lanta bèk, mi tabata den intensive care. Ora ku bo a lanta bèk, bo no a tende nada mas? Si, esei ta koko, mi tabata hopi slaghoorn kaba e periodo ei. Anto tin hopi remedi den e kategoria di antibiotikanan ku ta beskadig bo oido. Anto ke a pasa e remedi ke a beskadig tambe e rest gehoor ku mi ta tin. Dus ora mi a lanta di intensive care e wake up proces ta hopi slow. Dus poko poko bo ta ripará kiko tur bo kurpa no ta funshoná mas. Anto mi a bin bai ku un banda kabe mi ta bai full. Anto mi ta tin manera na banda links manera 5% oido i e siguiente aña esei tambe bai full. Anto no por a hinka un aparato of bo no por haci un operacion? No, mi ta 100% sordo. Un aparato como no ta yuda. E unico cu ta yuda ta un bionisch implant. Pero ami a opt out, mi no kier a laga cuarta den mi cabes pa pone, pasobra esey tambe cu su mesun risiconan. Anto niun dokter no por garantisa bo con bon bo lo bay scucha cu un bionisch Aparato ke bo pasa fur un operashon peligroso i bo ta keda bai kontrola djis pa bo skucha un par di sonido so. Anto ami no haya pa mi persoonlijk e risiko no ta bale la pena. Kuantu tempu despues ku bo a haña e hersenbloeding bo a hasi transplante? Ma den di ser tres aña, ami ta ta un persona ku tin suerte. Anto den tres aña mi ta kòrda un bo ta lubidá koni nunka. Mi tabata traha pasobra maske mi a dialisera ami no kier sinta na kas. Dus mi tabata traha deeltijd, tur energia ku mi ta tin mi ta tin den traha. Dus mi bida tabata traha i dialisera nochi tur anochi na kas. Anto un dia mi a kaba yega trabou nèt mi a bebe mi tee anto mi ruman ta èt mi ku mi dòkter a yama anto tin un nir anto bo mester bai Leiden awo. E ta un rush, e ta un rush. E ta keda eng, pasobra nan ta konta bo tur e risikonan ku tin, pero mane ora bo ta diali serka bo no bo no tin muchu di pèrdè. Sí, e tabata un rush. E ta bai asina lihé i i tòg nò, mi kier sigur ku ora mi yega hospital den dos ora lo mi ta den operatiekamer. Anto uiteindelijk mi inta mi a yega na beurt. Bo sa di ken bo a haña e nir? No, e protocolonan pa un niertrans pa un donor transplant Hulanda ta hopi streng y nan ta proteha e famia y e donor full. Bo no ta haña sa ta ken, bo no ta haña niun detayes di di ken e donor ta. Lo bo tin gana di sa seka ken bo a hañ'é? Bo sa, no ègt, pa mi, e manera pa mi no ta maka es un hòmber o muhé, pa mi ta sa ku e ta un bon hende ku tabata onzelfzuchtig. Ku a pensa riba kiko lo pasa ku su arkan, por ta su famia a pensa erover i nan a tuma e desishon ku nan ke salba otro hende. Anto pa mi, mi ta duna danki tur dia na esei. Bo mester a kumpra e nir? No, absolutamente ku no. Absolutamente esei ta verboden pa lei. Bo ta bai riba lista meskos ku tur hende, anto riba lista tampoko nan ta bai pone riba lista, ah esaki ta Daris, ah esaki ta bintisei, no. Bo ta ful anonimo riba lista, e uniko ku nan ta wak ta bo bloedwaardesnan, bo weefseltypering, anto kon bon bo ta match ku e persona i naturalmente kon largo bo ta riba lista. Dus e ta ful un wiskundige berekening. Kuantu tempu e nir ta bai sirbi bo? Niun hende no por bisa kiko un levensverwachting di un orgaan ta. E ta dependé ku bo ta mantené bo mes na bo bebe bo remedinan, ku bo wanta bo mes na tur lokual dòkter pone bo hasi, pero the rest of it ta destino. Niun hende no por bisa. Loke bo tin yama un sindroom di Fechtner. Sí, e ta hopi zeldzaam. Ami ta e úniko ku tene, te ku nan sa. Normal, locual ami mes a lesa erover ta, e ta erfelijk, pero den mi famia no tin niun hende, echt niun hende cu tin e, dus e mi tabata con un genetisch fout. Y mene mi poco ahora te ta te na, e ora cu mi a hersenbloeding numa, e ora nan a dicidi nan a haci un genetisch test, pasobra esey nan no tabata existi antes, anto nan a haci un genetisch test, anto e ora nan por a bin pone un nomber, dus te ora mi ta tin 25 aña mi a bin haña sa e nomber di locual mi tin. Anto Ta un running joke entre ami ku mi hematoloog ku kada tres kuater aña mi ta puntra e, ah, i bo sa hay mas pashènt ku tin loke ami tin? E di no. Tur kos a pasa mane bo ta konta masha liye mes den bo bida. Ki ora bo ta realisá ku bo no ta un hende meskos ku tur hende? Mi tin me ku fe di yòg kaba bo ta heri muri ta kambia bo bo perspective riba bida kompletamente. Anto hopi kos pa mi ta ya mi prioridatnan a kambia hopi kompará ku hendenan di mi edat. Pero ora bes ku bo haña e nier anto e nier a settle den bo kurpa, bo kurpa a adjust na tur e remedionan anto e periodo ei mi tabata in between jobs Anto ora bo a realisá bo mes kiko tur bo a kaba di mak mi tres aña, e último tres aña, anto e ora e sla a bin mentalmente, pasobra bo ta realisá bo mes, ok, awor mi tin un manera ku ta traha hopi bon, anto mi por kome basta normal, mi no ta sinti mi kansá mas, pero ora bo ta realisá bo mes kuantu bo tin di pèrdè, pasobra tur kos ta depende ke ner ke keda traha bon. Anto e tabata un mental adjustment pa aseptá esei. Ki trabou bo ta hasi? Sí, ma bin mi mester a tuma hopi procura di un niertransplant. Anto dor di cu hopi moeite ma bin haña trabou. Dor cu bo ta sorga, hopi hende no ke tuma bo. Andans cu bo tin bo expertise cu tocó, pero ma bin end up ta traha na Hogeschool Rotterdam. Ei nan a dami un chance y bo mester a coge cu dos man. Ki bo ta hasi ei nan? Wèl, mi a studia Communicatiesystemen, pero ami a gusta e aspect di web development. E ora nan a haña un lugá na Hogeschool Rotterdam serka e Onafhankelijk Nieuwsblad en website. E ora ami a haña e responsabilidat ful i nuebe aña despues ainda mi ta hasi el'e i plus mi ta skirbi tambe un gedeeltelijk pa nan. Kon bo ta sinti bo? Dus mi ta sinti mi bon, pero e fastioso ta ya ku bo ke purba biba, paso bida ta keda partí ku corona òf no corona. Pero ya, awor ta con esey manera hopi voorzichtig. Bo tin miedu di muri? No. Mi tin miedu di ta hopi malo, pero mi no tin miedu di muri, no. Kiko abo lo ke bisa un hende ku ta sinti malu anto ku ta laga malesa stroba nan di biba? Ami lo bisa manera ta oke pa tin miedu, pasobra bo no sa ki ta bin despues. Pero maske situacion ta malo, tur dia tin algo bon den e dia. Bo ke manda un saludo pa bo famianan na na Aruba? Mi ta den contact cu nan via di WhatsApp tur dia. Dus mi spera tur cos keda trankil ey. Se, ya. Bo ta haña falta di Aruba? E ta moeilijk. Mi tabata na Aruba no, ora ku luchtruimte a sera. Mi plan ta pa keda dos siman, algu mas, ma eigenlijk ta bini bek den menos ku dies dia. Anto pa bisa bisa mi mama, ayo i no sa, ke dia pa ta otro trobe se se ta pisa. I mi sa ku grensnan a habi trobe, pero ami ainda no ta haña verantwoord pa subi un avion ba pa biaha tante ku no tin un vasinas. Dus ta even ta duro i hopi gol. Esper ku otro aña nos por bola atrobe i wak otro. Daris, hopi rèspèt i hopi amor pa bo. Shonnan kòrda ban sigui mantené nos distansiamentu sosial. Kòrda labe mannan i tene nos mes n'e reglanan di higiena i mi ta konta ku bo pa un próksimo edishon. Kòrda like and share i kòrda subscribe na mi YouTube channel. I te un otro okashon.